Bebé ne'ebé moris iha Hospital Nasionál Guido Valadares Dili durante fulan Jullu tinan ida-ne'e hamutuk 500 resin. Husi númeru ne'e, bebé na'in-ualu mate iha inan nia isin tanba moras komplikadu. Xefe Gabinete Kontrolu Kualidade no Komisaun Sosiál Hospital Nasionál Guido Valadares, Sara Maria Xavier relata, iha fulan Jullu tinan ne'e, bebé ne'ebé moris iha sala maternidade Hospital Nasionál Guido Dili hamutuk 500 resin, inklui kaduak pares neen. Husi totál ne'e, 70 resin partu normál, 90 resin partu sezariana, 30 resin partu ventoza, no na'in-ualu mate iha inan nia isin, tanba inan sira la kontrola rutina wainhira isin-rua. Iha maternidade fulan Jullu ninian ne'e hamutuk 499 inan ne'ebé mak mai admitida iha maternidade. Sira ne'ebé maka partu hamutuk 498 pessoas. Partu normál 377 pessoas. Partu liu sezariana 94 pessoas. Depois partu ventoza, ka partu asiste, utiliza ventoza, hamutuk 31. Inan ne'ebé mak partu ho bebé kaduak hamutuk 13. Sara Maria Xavier rekomenda ba inan sira ne'ebé grávida atu bá tratamentu rutina iha Sentru Saúde Komunitária ne'ebé besik. Inês das Dores, Cidália Doutel, ba RTTL.